atu ai mea una e iai ma oe. O e la upere Moana oe. E mautino ana te toe wha atu mai oe. Sitai I lo lea vala au ina Isa ako la pele o lea o foina O e la upele A mea oe Ao lea tu ai mea e iai ma oe. O e la upere Moana oe. E mautino ana te toe wha atu mai oe. Ai mea una e iai ma oe. O e la upere Moana oe. E mautino ana te toe wha atu mai oe.
Patal fatu I se whapoponga o tala mai Australia le Radio Samoa. Ua whatanuina le panemia o Australia Anthony Albanese le ave sea pe ave na ilalo o se tasi o tustusinga I runga o pengata whailangi a le vahanga whaupwhaia le leipa I Victoria wa upuia e tangata o se oso whainga mo le manuia wa whaia whaasanga I le taitai o le tuangai o Peter Dutton malona ainga. O le poster o awhia le ato Dutton malona to olua wa tusi ai ma le upu whapertania We all know that one couple. Ia pe atu I se whaasa mola tamai wa tātou I loa umala nei urungari. Na matua I whairoa ai le fia o le vanga whauwhai le liberal ma whai ai ma le whatanunga le pandemia ave e sea loa ia tu singa. Whai mai le 9 News wa mai atau tino ane Dutton o le aia le whai ani whamtananga whatau le water mai tai le rik pandemia I le taimi o whai ngā campaign o le palota ma wa whairoa e Dutton I le ripoti la balea o ia na te whaalolongia ma fia fo I le water mai tai le pandemia e te tau fo I lai le pandemia o na whaalolo fo I lona to lua. E to tere isi whai pule le o fia I le post sa whai a whaasanga I a Dutton a o tādi ai le unga na mata upu peusta ia le leipa I Victoria le whaatanunga mai lo lātou taitai le ri palmia. E tō whātangata wa mana nua le whaalawlawe le whiawhia na nafi I Perth le oro tingai nai se tamitite se furu sanga I le whamai. Wheta waina I ripoti mai leo sa lātou tau ma whai e tā ofiseri e Roosevelt River tausanga whaaleo ngaina lona leisene ave tā vale ma sa ia ave ina fwoi se tā vale a e leise le stala. Na sola ese ma leo ma whai ai maturinga ai wheto ai loa ma seisi ta avale le Mitsubishi I Monday Jong Road ma ua mōria le tere o mōrianga o isi o le pāsese sai te tono rana ta avale au fia se tama ita e toru se furu rua tausanga ma se tamaititi se furu tausanga le ro o tinga ina le wharamai ma le isi tamaititi walu tausanga i le ia fia. Pai mai li po te rapa ta avale le Mitsubishi e ono se furu tausanga le matua tong fitia fo I le wharamai Rockingham ia malo o whanga solo nei le suenga I lea whaalawe lawe. Elena o seisi tausanga fōngue maua pe auri atu le aso atai au mua Januari 2025 pe ta iwa yei manisi vaenga e amata wha mamaluai mō tangata Australia. O la siti ai pe meni mai le welfare wha mamaluai maisi tu la fono fōu o suinga I la fonga masitanga I tutongi. Whai mai le ala taiwa, siria mara miliona tangata Australia le a maua sitanga I peimeni mai le welfare e au fia le alauni o talavou, le app study ma le all study. E le o peimeni uma mai le welfare le a sitia, a stasio suinga le a wha mamalu o le sitanga I le tau le tusfalau. O feta waina I ripote le a siria nei ma le whaselau, le tau le tusfalau fau e se furu tausanga le au ngā. O le asitia fo I tutongi mō tangata whai ngā ruenga I au unanga e tausi ai tangata mātutua po le aged care, le ua mai ona I o ina la lātou si tanga, e le vāo le 2.3 ma le se furu toru 5% I le tausanga fou. O se tasi whaloloi me le pone le watua ia le whatawina whaasolu tu la whono ai o vapes, whaatau whaatasi ma mea ta alo tamaiti. O whaelua e tangata I le mata upu lea o oloa nei o vapes e whaasaina ua vea pea o ni oloa maasani I lea whale oloa le Mooney Bonds Toyland I ni nai maasina watua na iatu. Ma o se tūlanga ua whaelua I le fia o le toa tele o mātua. O le whaatawina o vapes ma e-cigarettes o whaatapula alawa I whale talavai, taru mai I ulai. Ai leo tau fia I lawa isi whale uloa mai le whaatawa I whaapea o oloa nei. O li puti olo I eire fuafuanga le pule o le whale uloa e tāpuni le pisinisi le māsina fau, ma ua fuafua o se isi pisinisi o le āwhai ai I le anō fuanga o se whaale e whaatawa I awa malosi. Ma le tala muni, o lo iei sa whalamalawe na lipotia mai ana lei laolo o anga I ei leo le tu I saute si fōsini, ua tā ua le 7 News o le whalamalawe le Varroville, ua vai ai le anga I atu iei o leo ma se tā vale whaupenga ina leo, whapefo I ma paramedics, ma whaatunuina le atunu rau tere ia alo fia lea whaitu. O le whaitu lea lata I Campbelltown, e iei nisi ripoti wa tā ua I le whaalungoina o le pāpāne ai o whana, mai lea no fuanga, ia ma vai a foi ma le waalele helikopta leo, o lo whaata amilo I lea whaitu. O lo whaataria la se ripoti le tamai leo lo wha ngā soro ai suenga I lea foi whaalawelawe, ia a o tūla rata tuai I le auli atu le tausanga fōu lua whenua sfururima, ia māso whaaiu o le lua whenua sfurumara wha. Whai ungana nā o tala mai Australia le nei fo I tausanga lua whenua wha, whapataitere le whaafonga mai e manuia fo I le whaataringa o le tausanga fōu lua whenua sfururima,
ma whaasoifuaia.
Samiloloto, Yatasiota Uoloto, Fangalo Yananafi, Wasola Masota Sasi, Ole Atali Uolo, Usa Uamangalola, So me in Mope Afa, the best so. They saw me in Mope, I did local farmer. They saw me in Mope, come fire, ele olo. E mafo uma game on me, leanga mayo loco. Wala faikio ye fai ya faki. Elesa upo makala nga e supe lo umahaki. Ai awa ke popole o loso e fua kamale langi. Masimo yo le ama o loka e ama loko nai. Ana mafaina toelili ulitaini faasa usa omea uatuanai. Awa ulitaini ele mafaina fatali ele tuupa maungaifo isetasi. Ana mafaina toelili ulitaini faasa usa omea uatuanai. Awa ulitaini ele mafaina fatali ele tuupa maungaifo isetasi. Yamanui, lekirisi masine. Pulo vinaka vakalo fala ya tu. Ena mueru Yesu oye kupu. Oli o balo amo kaumu. Panga mayo yere kamalo wa kuwa wani kanga kanape ali maika. Umari anga sala. Kako pepe sma o sangalo faola kalo pewe saili lo kangaka. Umamu ya mamalo kapenga lo loko. Pampe kai makal sabay lo fanga umay. 825 on the beat. Manuia, lekirisi masi, yang tatunei. Pepe se fia, watatu waulia, lekirisi masi manuia. Fantasy loai, mafama natuina. Lesson for my ole matai, pesi fafetai. Yamanui, lekirisi masine. Yamanui, lekirisi masine. Vikemuni, quieren matai, vittime nora. Vatana, marami, singani suru. Vikemuni, ketenakai, vittime nora. Vatana, marami, singani suru. Oh marau, ni singani suru. Oh marau, ni singani suru. Meihe, takele hokuloto, oku ofie faka amu. Kiate, kimautolu kotoko hoku kakaitonga. Koha, kirisi masi, fie fia. Koha, kirisi masi, fie fia. Emauha, kirisi masi, fie fia. Emauha, kirisi masi, fie fia.
Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu oi lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La u Samoa, le nu'u o te nofo ai. E wha pe whea, na ngalo atu oi lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Samoa, matalasi. Hangi mai se matangi, te momoli atu ai. Alofa i la Samoa, matalasi. Ia le nā, angi mai se matangi se i momoli atu ai o alofa i hate oe. Lau Samoa matalasi le atu nupele Samoa i le dei fo i awa uli. O lea solua ina ua ngā e Faiva a la ua ewa uma Samoa i le lau whaumanu. Ia. Ia, o tala le lei nata te fia whaalongo i ai, o lo saunga le mū, ma le lei me uma. Tau walunga atuai ma le au ranga ma le tutua, a le a whioga i a teito ta loto ta leni, i le au ranga fo i a le siu whonga o Samoa e whaau pea. Ia, nā awa noa le lei, o lo mawhai ai o na tātou wheloa i mama futa. Wheloa i lumo le nu, i pu e o manu ai le o pu e o mana. Aftai le tua i lana pule whaaso so i lo tau soifua. Ia, ua pei o le upu e whai i le ingoa ipu o le ainga. Sale patu, ua tō manu mapule, ono le lofa o le tua. Ia te oe ma, o le fau te mailo soifua,
le whaafonga tā pua i le sila mai moa Samoa i tawha e fio le lalolangi. I lunga o le Facebook page, ia, ma le YouTube channel, ia, mese fo i ma le frequency o le tasilima i matolu a mo, o le siufonga Samoa i Aukilani i New Zealand. O le awa luas folu ma le 7 minute wa te aile tu la e wha. Wha moe sa manuia le ngā e ma le alaifo, ia ma le leifua mai o le atunuu i le tae au ana le la. Ia mausu fo i ngā ruenga, awa o le alawa e whaia tātou ngā ruenga i le itu ua alawa. Whaftai atu le fionga ia teito, ia mo le taimi sa tautua atu ai, ia ma teito o lua ina oe, i se te tala maalia le tui ina, ia o nai musika foi o mea lo tutupu le lo tui fale i ima o, ia whapena fo i mea lo tutupu le tātua tunu pele o Samoa, ia matala tau longolongo lo momoli mai pea. E sui o le tātou walesi whaasa lau ma le tātou ngā ruenga o lo o tautua mai i pia. Mo le fo i whaaftai le fionga i le aloli ngal ma le mana. Tipi au ta ngā vaia po le sunga fo i le tūmanu vau. Whapena fo i le fionga i le lilo mai awa, maina vai. I manisi e to o tele o lo mwhai o na solsoni mai i a tātou ngā ruenga ma tātou telefou. Ia ma mea lo tupu i lo tātou tunu. Sa ofala leile tua, i lo wanga le lei, wa toe o ni nai tū la. Wa toe o se anga, ia o na tātou tū ele lea. Ia ma tau lau o le wha moe, ia ngā i atu, ma maua le soifua, e au li ai, ia le vairuanga o le poa nā nei. Ia ma wha ma vai, ma ria tua ia la, ia lea ma mau atu. Le tausanga lua afe lua se fulu ma le wha. Ia, ai tātou whei loa ai loa. Ma toa i uu wha pe mai ala whau o le lua afe lua lima. Ai makua i kisi le lei iai. Ia, kisi le moauru. Ia, tālu sia ia. Ia luatu le lua afe lua se fulu ma le wha ma amatu aini ti ngā. O ni wha le tonu, o ni whainga tā, o ni mawhatianga. Ia. Tātou mua le loto fia. O le tala sa o le tala lina. Tātou le mua le loto fia. Enjoy the things that you have done and the things that you have received from the love of God. Me tā ure da. Tātou whaftaia ma patipatia le anga le leio le tua. Ua mamoli mai I tātou. Ia, taipe o le upula nā le na whai le to ino. O Iosefa I lana whanau e to lua e whareima. Ma manase. Awane ngalo I ate olu. Autou o ma ave o ponaivi. Ia. Awane tu ua ui le bele. Peifo le o se tala ua liu tō whangai. O ma ave o ponaivi. Autou tau le vanu ma le maunga o matapelu. O na tanu ai leo a uina. E a vea ma ori sanga tu mau. A whai e o soa e le la I le tai au. O na utou mana tu ai leo. O le mea leo o te ta oto ai. Ma ia utou maua le nganga whaafetai I le tua. O na o le mamao le ala sa te tai mai ai utou. Ia vai le ta ua te leo pona I vian ave. O le to ina o Iosefa. Tala ngā teu o lo alo atu iai le tō tele o tātou aiga pia na tātou tala doai fo I anafi manisi o mafutanga. Ia, ele mwhai ona whaangaloina o nei sao ninga whaamanatu. Ia, ma whailonga I meo maa whaapitoa. E mana tua ai le tangata malana tautua. E mana tua ai lona fo I vaitau. Le taimina whaonga ai o ia o le lou I se fuata fou le nā vaitau. E mamana tua ai, le ngata o ngā ruenga, o winga o le tangata, o tala, o ni tāleni mani mea na whaamanu I nā I le atua, ia le nā fo I tangata mai tātou umalawa. Because we all have a history. We all have something about us, something good about us, something bad about us, and people will talk about us no matter what. E talando pea tangata. Ia te oe lele ma unei.
Po ngi kala le lei, po ngi kala le anga, po ngi kala kau wha le anga e whaia e kangaka. E makua i whaia e kangaka o maka e whaasanga, fo i whai maka o kangaka. Ai e ila tangata, o le se senga o tala. O isi tangata, ia, o le taleni o le meo upu. Te tau whaaleanga mai makau o i mai maa ia e tele ilo o le te tau o i maa i le tangata e sili o na mamafa na upu langa i whaila na fua upu e fua ai ia kilo upu ka i lima se furu kilo kalamba ka i se lau kilo kalamba a e le ngata o le mamafa upu a o le maa ma ai o upu a e la vea ai e ke mkua ai foa mkua i e ki ngā inga ia, na whaile o le talavua le sili ai lau manua i se anga ese po o le se maa po le alava se a upenga. Na i lo la vea i upu. Ia e te mantua i mā sofa, mā le pelepe. A talo wha atu i lo usa malanga mali ma lo tua fine le sunga le pali. Rosa, ia ma lo lualo. Le tua fine po le fine foi. Walo o tau sanga o tātu le whilai, talu le malanga muli mai o le whionga le saonga lua, ia toa mali a toa, tosi mali a toa, ia ma whilo ai hei whilo tātu ainga sa mali a toa ai. Nei, aftai le tu tātu whilo ai o lo bawolo lua soifua, ia whapena fo i le ainga. Papali losa, aua te tuua le whewuri o le taawale ia malanga mari. Au waku amakang kaukuri mo e pe lua e pe koruyanga mea ngā miki ngiri kai au. O tala le suanga le wā tele leanga. A utau tala ile mea. E te tau o na usta ia fo ile nā vaenga. Ma au tau muri ai. Taimi uma. To tele a uo mātou te tala noa ma whasoa i le mea lea o te tala i atu ma avatu i lunga le le tele o taimi. A wa e alo e whai le ava malosi ma le pia. Tu u le whiauri o le tāwale. Aua e te tango le tāwale. A whai fo i e te alu e te whao. Aua e te alu fua i le tāwale a lisi o nā. Tu u le mea le nā. O le wheo soi o isi o na nā i tutono o tāwale a isi o na nā. Alua o i lau tāwale awe o ngā ama i la vea ai, ale umana o matu le whautuanga. Tu u le tāwale. Wa aisa upa. Wa aisa upa i te po sau taxi na le te alua i wala au se si o lau whanau e mea watu oi. Pe wala au le tina le ainga. E o mai a watu oi. Ioi, talai a matai fo i le tātou tausanga fō. E watu ai lava le tu o lalo e ma le whautuanga i le to tele ma le mamalu o le atunu ina e alofa ngia. Man tu o fai o le fai le tātou lu i tau le fai. And our challenge with Senior Sergeant Siki, Tumanu Vau Siki Asiu, ia o mātu i aso malolo nei i le aso fitu o Februari, o Januari. E maulalo le whainu mera o tangata Samoa, o tangata Pasifika, na afia ini morianga, mamomoi i tai le sela leo leo, mori atu i le whao lima. Violence within the home, domestic violence, drink and driving, la vea le ta'vale, ave ta'vale o nā, whao o lima mātanga. Ne uma whapena, ne tau mawhai ei. Ia, manisi fu e la vevea i tāwale. Ina ia otu la o lo o iai nai wha maunga le lei le nā. E loai, o lea sa lapta ia i tātou, sa tātou whaia fo i le ngā ruenga. O le alo ma mao mai ai i wha whita auli nei. Ma soli ngā tula whono nei. Ia, watalofa i le tā whatolu o le tātou vānu nofo. Pa ia ma malu whane malo, o pa ia fo i mamalu whaale anga nuu, ia, a ia mawa lunga pea, sa vi inga o le atua, e mamoli e ana au ona. Ioe, le au whainga luanga tutofi a le atua i whata whaita ranga i fia. E le ngātai New Zealand e whapena fo i Samoa, ma so se tafa o le lolorangi. Ia, o lo auto va ai, ma auto ta se ai le ngā luanga le atua.
ma asu le ipu vai o le ola. E le mwhaifoi o na whaangaloina, ia o tau, te maamtina mātutua, o malolo, manu malo mai i ngā luenga. Malolo pensione, malolo retire, ia a o lo o iai pea, le mea lofa le tua ia te o tau. O lo o whaangaina i pea, i le tele o taimi, e tua iai le ngā luenga. A le whaiwhi au fau tala vau masiona, whale tua au le lei le whatoa mai malua. Ia pe whatoa mai vo i piula. Karasa o nga, ia, talo whai. Ia, ai, le mwhai fo i o nā lulua, ai le whatalo whai ati o tau o tamam tina mātutua o le atunu. Alo le soifua manuia, o ani ngase o lo whengai mo o tau, ia o talo le a tau o savea. Ina ia pai atu pai ane, lo tātou mataisiri le langi o na au wha mawhanwhana, ia ma a au wha malolo. Ina ia tafi e sea ai, nā whainga tā mati ngā, o la ua langona i le teimile nei. Ona o le soifua matua, o le soifua tau whaai foifo, ma le pula la ngoto. Ia ona o le tele o tau sanga, ua fua i le atua. E mai se fo i o au tau ngā ruenga le leiba tau tua, ma au nanga sa whai. E ngā tei tonu au tau aiga, le ekalesia, le nuu, ma au nanga i tangata lau tele. Ia. Ni mwhai o le whangaluina i o tau tamamtina mātua i mauta malawa, mauta ngase, whale o tangata mātua, le mwhai o na whangaluina o tau. I teimi uma, tātou te mafuta ai, i lunga o pe au mga rungaluro ea. Ia mese o le au nanga ma le tautua, ale si u whonga o Samoa. Whaftai atu, ia Samoa atoa, i lana tautua i nei tausanga. Lea lava le tua i ngā ruenga sa e ngā lue ai. Ngā ruenga, ma Faiva e whatino i ngā tui whale, ia matua au. O Faiva e whaia i lau ele, matua sivi, ia matua vau. Ia whapena fu i Faiva e whai i le vate tea. Awa, o Faiva nā le vate tea, le whai nei e atunu. Miliongia ma fia ata ma mai e tu langa fa scientist wa fa wilo ke ki ma meo va lele ma me fa pena ai a Faiva o tama fa na o Samoa ye li im mai tai wa o tawina ile tautua o le fa foina o va lele va te ma va lele sa video lele kala o ka ko tolu ai tu lai lunga le ea ai land lo i Samoa. Ia umana ngā e koe lele solo i fwoi lea mea mai aru mal freedom ea. Le vā lele o le sao le tonga. Ia le nā. O tau Faiva, alo filima. Ia alo sila le tua. O Faiva sa fai male ma e le ngā. Ma e a le lei. Aele o Faiva e fai wha pase. Se ilonga e tilo atu le pule wha ato a e minoi le lei. E a fo i e fai se mea. O lai wha matala mai i lau job description fo lea. O me i e tauna e fai. A e leo le alu o le vai aso ato ala. E ke whērua e kuirisi kua le whalwhinga alunga e kamia kuirisi piko e o. Nena e ta o le ngau i le taimi. Kala ku i kau kalange i a whaalu le ea marasaviri. Ai le ngā ioi lima e whai lana ngā alunga le whai o le job description. Ai mata mai pule i lunga i me o cameras fo i e o le tutu solo i te tono o le whalwhinga alunga ma le ofisa. Lena, ta ua ia wao kākou, e si le kākou. O me o le Samoa, il pōko i o le Samoa. E ta alo i le taimi. Ma e popoto e whao ngā le taimi. Ia ai le lua. O lai ai e mai tau, ma mātau. O i upunguna e lua, e mai tau, ma mātau. Au mbea na e whai mau upuna e whai. Ma au ngā i o inga na e whai. Ia, alai ko kongi o e le kampangi. Whio lolo si mea le ngai ko kongi o e le kampangi i le vai aso. Ia, ta ua. Ia, whai upu nā, au na le i e male wha maoli, i nā ulu whale mai.
i le fia o lo wali. Ya, iai fo nisi o lo o fitia i le au pongi sa. Ya, mo fia fo ni sauninga a mulimuli, wha mabai tuai ma te atu le waloa sa folau o le atu nuu ina ua ifo loi fonga mo le taulau mea ma loi mata. Ia, tānu whai. Ia, wha mawhanwhana le tua, mori atu a mātou wha maisenga ma wha mawhanwhananga i le malu o Samoa o mawhtanga a inga o nuu mawhioanga e kalesia ma whala putonga. Ia, o nisia ma le nofoia, le nofo tāwita, ona o le wala au pa ia le atua. Ia, o le, nao le nganga fo ia le atua e mwhai o na wha mawhanwhana. Wha fo i atu le loto o le file mu i to tonu o tātou hainga. Nisi o malanga mamau mai i tawhai fi o le lalulangi, ia maasia fo i tātou le neiva i teimi o le tausanga. Ia, mori atu o lo whaanga ma momo onga le lei, ma whatalofa fo i a te oe, i lou a fio mai, ma lou tala au mai i lou lato i le taima, le lato i le ala, le lato fo i le ea. Ia, ma lolo malanga manduia, whaapoi moe, ia, o le a maua se wheiroa inga fia mautou ainga. Aue ke whealua i solo i soa oe se pasi. So oe se pasi, ia, aisa ole tala voile lele. Alo matua le nal whato atu e sa wale o si antama. E asi maina ia, talu maina alu le tele o tausanga. Ao se tupe fo i la fo mai. Ai sau fo i asi asi mai. E sau fo i whaate, mai whata masaele mai li mai le, ao se suka laki fo i, ao se pepalole, ao se tuento fo i, whameroi kala lo makua i langkama. Ka i lewa fo i kai harua li. Ai ke sa wa ola wa mio are nga ke sa vali ma sa ele mai le se mia. Se ola wa mio nga wo ka fia li u loi ai lava. Ka fa longo fo i de i kuinga. Ko inga dialect ma meva pe au tala to ina mo le matu e te ata ai no fo ma fo ye mai vai la wa bio le na wo so ya lo fia li loi ya te tilo le loi sta mai me fa pe ni ya te tau le lo alo fa me lo matu o fia lui loi o li loi ya ono a mio ran tamale ya tal si e o ko ke fa pe nga ia liu ele fange ai ole liu lo ele le fange ke di a lango le lo il kamai me tato o tale pesele fa manuia tuai ia te oe ia ma fa malosi fo ia te oe a wani fu fuanga o fo e anga i le baluango le pona dei mbale aso taiao ia pesele fa malosi ia te oe. Ia le da, siva lo mai loa. Ai ai e sui fai ngata ulanga fia fia. Ai ai e sui fai ngata ulanga fia fia. Ia la la tu pei la ulanga malelo tamalie. Ai ai e sui fai ngata ulanga fia fia. Fai ngata ulanga
Mai I le ni pese peleti tio mai. O lau whainga taulanga. Ave ma le loto malie, ma le loto fia, ma le nganga whaftai. Ai le o le komumu. Ave le whape ai. Ave ngambe I le whaife a ua ala whawhia ngeri nga whaile mere kai o. Ala me ai ua le whaife a ua. Ya ave ave le lo fa ke ku le fia fifo le fe Maria pasta Maria el toina se ko au mai ale di makala le nga fa ko le pele ki se pase se ka eu pia ele ngaru ole asona nafi ya safatino ai fo ia nisio sauninga mamalu tonu le mato no mala fi anga I mota ile mauta malai I lalo ni we fio ai ia asi le urua ia li le tama le malo ia whapena fui o le ao nei ale mali toa tau le papa ina ua liuto whanga lo mātou tina ia malama le urua ia li asi ale kana ia I le maota o le mātou ainga I tonu lalo ni wei mota ia sa vava iantu ia o tumu ai ia le tumalo ia ele ngata foi I tu vai o fuata mo soli mangiangi ia fa pe foi mota mo vaiala ia e maise o le mamalo le tumalo ia tu isama ia o se fianga sili le na I le mavaiatu ia o lo o mo le fifia ia matula I foi le na unga fuata mo le telenga na mo ulu fonga mua o le vai monga Hawaii pupu li I la vea ia awa fo ia le aso fatalo fatu I lo tato to fine ia pun puao o sina apena fo ia suluama ia ai ngata I leo le to fai hatalamau matalamau ia ma tui maunga ori ia fa pe fo I tui fai ngā ia o le ftelenga ia muavasa iopu o le fionga ia lurua I li I lolo vai ia po le lurua I li I fo I falea fanga ia ma le toa tele o le tātou ainga a pena fo ia le afioanga o whaasina o e nau iau ma le tātou aiga uma sa leo tā ma sa to mata mai I solo ia famalo fatai Paulo mangafa ainga o wo mai masani ia o fa sa o fo lo tato li le fionga le sa o lo tato ainga ia asi pele upu futai ia male to tele o wo male kalesia na fiatu matungo fie ia mole 12 fatai lo tato ainga o e na malanga mamau atu ia ma fuafuanga alu mamau
o le a toi taliu mai ai. I le taimi e ai ngā ruenga. Ia o le mea siri. Ia o lo mautu o tātou ainga. Tāpo inga fo i le tātou tina pele ia le ulua i alii. Whapale ia po le ulua i alii. So alo whapale pale mata o le alofa. Tanga loa matua o le vea. Ia. Kasi wale nā mea la tātou tā pena iai. Le whailonga ina o le valu se furu ma le lima tausanga o le tātou tina matua. A o lo o alofa pea iai le atua matulu i lona soifua. A malo atu i le teine matua o le tātou ainga. Tanga loa matua le ulua i alii a le a taua Celestine. Ia, o ona fo i Faiva. O tātou ainga i sola ua masalua fata. Ia ma o tātou ainga i mawhale wha, mawhale apuna, ia ma wawai atu ota, tō tele le tātou ainga na malanga mai fo i lalo maunga, ia ma le atu whale a lili, ia whapea fo i lotu whanga. Ia, o le tāua le nā, o le osi pea o tātou ainga ma le tō tele, na malanga mau mai fo i. Tuila manua, ia mai se fo i no tātou ainga i pule ono i sala whai. Ia wata fia lava. Ai, pa malulu atu o tātou le whairai. Ia ono o hamanua. Ua le mawhai ai. Ua awele wha mua i le tautua i le atunu. Ai tā ua le tupe e la fuatu. E viso soani o le nai tō tele o tau ina. Ia, e le lātou te pulu lima whatasi. Ia ma se venga watu foi le wha malo. I le talenga e malo po le fionga fo i atu le epa mispusi le utele ia ma utou uma o matai o le tātou waenga nua alu ia ma le ulua i ali i peni o fonga wha i saako sia wani ko o kele li i o le kaku o matai o le tātou waenga le no tilu atu o lo utou poto ai ma poto ai moli futi afu e tasi e le malae male maota e lalo ni we i to tonu o mota. Ia po o mata whanga tele wa le ngona o tātou nu olo o ngalo i le tele o tangata. O le mata whanga tele. O le sau ala mata whanga mai o ia pia kami foi makauku sau e ina i le tau mesina se i o mai i le tolo o tu e le tātou whalesa. Ale e whakasa. Sau ngapa mai o le awal lau papa foi le e vai e tua oi ai ia mota ia mawhangari. Ia le na. Ta ua ia le baba iatu i meolo. Tupu e whapena foi manisi ainga. Sa whaatino la tu talanga teu i neiva i aso ia po le whaiunga foi o le neiva i aso ma le aso atai au e whailongai ia le tausanga fong. Ia. Matu le wha malo, ma le wha alo tu telefoi, ma le wha malo si au, a wā o sauninga, ma malu ma sauninga pa ia e te tau na whai, ia e manatua ai o tātou tangata, mō tātou sotanga, mō tātou ngafa, mō isi tupulanga, e muli mai, mō tai au mārua, ia le nā. Whatalo whai e te oe lunga le awala tele, au ke kaukuri moe, avel ka vale, au afui ke ingupia, ma avel ka vale, e malolo le lei, au le whioai, ngongofo le fale, a ai ma whi ingua i le fale, Faiva o whioai, ia vai se tau, da se tangata e le tango le ava malosi, nā te wha toa ina, le wha ina, mō le saunga le mū, o tā whaunga mai vai vanga, ia le ngata i lea, ina ia, tau sisi i le sawa whaatulanga ina i lunga o mangala. Ia ma ia saunga le mū, ia le whainga malanga i so se tengi. Ia o tātou o le musika, ka ke muso e koe whaise kala leanga i sisikanga ka le ngi aso muri. E wha mawai atuai i le tausanga tuai. Ia mawa koe mangisi a mio, mangisi winga kuai.
lena o tātou o le musika lava kākou ke oa e momori le lei oe i le tau whale pe a whai. O le nā lava e te ngalua o le wa tātonu le i tū lai lima i le tautua mo oe. Le se o whango Samoa le radio Samoa sfulu lima i vatolu a mo i au kilani. Whatalo whapito lava mo o tau i lunga le tātou Facebook page. Ia mo le tātou YouTube channel. All I ask of you, I want to wish you first a Merry Christmas. Now it's done. And now a prosperous new year. And may all your dreams and endeavors will come true and will be blessed. Anga le leile tua, ile mea lo e moe miti ai a o se mea le lei. Mole lumana I maleanga I atu le tausanga fau. What are your resolutions for 2025? Ia le nā, kalapelo la ia lea e ka ua mai. Atalofa ya sida leo, maalol sefua, James and Sarah watching you from Devonport. Ya ise kamole Navy, kamole o James, James, atalofa tu maalol sefua mnuia. O Tamian, Saseve, talofa maalol sefua mnuia. Atalofa fo ile tofine ya Amelia Famwana, ole fo ile utusi, ole tatu autusi lea mailunga le Facebook page, male tatu YouTube channel. Fatalo fatu ia te oe Amelia Famwana, ia malo a inga fo, ia lava le tausanga fo. O UB36, go Niners. O ina nai ka alul kamine. Vale lia muli pola yoane, te ine ole a inga le tai, FB La Fonga, talo fa lava, ia fa pefo I tina kia. O whafta ia mosa, John L. Ia whapefo isi vaenga yolo o mai mo mai in Melbourne, Australia. Whafta ia mosa, really tausanga fau. Ia whapena fo I leuso ia John L. mai Melepone. O ile isi vaenga lea, Inosia, Fatumiti, talo falava. Watching you from Palmdale in California. Happy New Year to you, my brother, and your siblings and family. Talofa Peter, malolo sei fumria, no ausala ropati, ia o tofu, talofa tofu ai ono tautolo. Alole sei fumria, vaftai fo mafuta mai, sei losa, rosa, sei manu. Merry Christmas, late Christmas for you, and a prosperous New Year leatoa. Thank you so much for that, and also wishing you a very happy New Year. Manaya, keep on coming, bring it on. Share our program, and also whether you like or subscribe. Tuia fiso aloi tawilili, talofalava, malolo seifumria, o lupe matasila, lesa, lesa na lala, talofalava malo, le seifumria, alo sina ati, o lotomua valo ia, atalo fatu Caitlin Catalina, tili malie, tafili malie, malo seifumria, vaftali mafuta mai Fred Ioane, fatalo fatu, ia fapena foi Fred Iona, talo fa malo seifumria, tavita sui fatau, talo Alole se fumria ia ma auto malava lo mafuta mai lunga le tatou apia folinga ia fa pe le tatou Facebook page ia ma auto komeni ia fa pe na foi ia auto alofa anga lo mori mai ia malo after tele ia auto lango le nei tau sanga atoa ia auto sisila la la tele tolls full tau sanga le matua le tatou leitio So, whaila si o le amio si mea, Mike, Mariana Ario Morelli, talo for lava, Rosalia Mose, ia, whapefo ia, o Soloi Moses Kalolo, talo for lava. O, ia lome, talo for ia lome Gray, alole soifumuria, tama ole, ainga le tai talo fai ia famia fa toal tatu ainga le tai ma le fale manono ainga uma o tatu wome masani
o lo o iai I le motu le teime le nei mauta manono taima manono uto a polima. E awa pena fo I lātou o tū masala lau I le laulangi a tō mātunu ese. Wa atina e ai I au tō ainga manonofo ai manopia I ai ma hola ai whanau. Ia, whatalo whatu ma whamri atu le I a tau o savea I a te o tau. Lau tau pa ia mawarunga. I si o ainga pele. Ia whapena fo I o tātou ainga. Ainga salvalasi, ainga sa whenui vau. Ia, I lātou umba e le vaa o fonti. Ia, e lem whaifona whangaruina o tau. Tātou ainga sa leo sa. Ia, mo tātou ainga sa whenui vau, sa leu te le. Ia, whapea fo I o tātou ainga. Whaasalvalasi. Ile, ia, masi, e li whaipule. Ia, ia li Swimming Star. Ia, mau upoe mai. Siosi. Ia, malana au unanga ma le tautua. O le Dr. Pizza. Dr. Pizza George. Dr. George Pizza. E ma le Dr. George Rentals. Lai Samoa ke ue wakua. Wa makua le maskavale. Ia, whero o Georgie's Pizza. Ma ai e sau Georgie's Rental. Ia, le ngate le na. Ia, o e fwoi ma le tātou whale. Le tātou whatal malo walangulango ina le porkalambe le nei. Ngā ngai fo Faiva ma le tāno awa. O le Another Moana Hotel. Ia, mua fo ia le nātou conference room, cyber technology room. Ia, conference rooms nai fo iei fo tanga. Ia, mua fo ilo potu. Tau ngofie pa e malanga tu I Samoa. Mo malau rental. Another Moana rental. O lo o whaatalitali mai I a te oe. Le Another Moana Hotel. I vai tele. Na. No. Se tatou fo mai malolonga le se fai se puti. O George Leota talo falava lau fili tone a inga. Alo le soifumria ma apatea. Ia whapea foi. Au tau ia alo o I lunga o le tātou api o foringa ia au sange siosi talofa malol soifumria ia ma I lātou fo I lunga o isi ala fola po isi platforms like Twitter, X, Space ia ma Instagram tātou o whemis kako I puki ia o mai foi la ia lea kako kali ye foi ia I mea o lo tutupu, I le loto I fale, ia e mai se foi, ia o fuanga o lana ume la fai. What's your resolution of 2025?
E ole na, le vi inga le tua mai le mātou au whaipese le e kalesia e whakasa I Samoa. Ia, e whato whātua I le luafe luas fulma le wha. Ma mea maari e fo ina tupu I le nāwa I tau ua tūna I atu. Ia ai amata upu na tupu ai le luafe luas fulfa o lea la wha au wau. E le amatanga o le masina o Januari, luas fulu lima. Ia, whatalofa ia tina e sila, ia, whapea foi ia usange si osi, ia, mautou umalawa lo mafuta mai lunga o le tātou Facebook page, ia whapea foi ma le tātou YouTube channel, whatalofa bitoa I lau whiunga I le sa opolo te vao, wheo maumea le lua, ia whapea foi ia le whaletua ia sina, ia masi tinao le tātou ainga. Tamo tuso Alduina, ia whapea foi ia le sunga lauli. Dwayne, ia malana mana mea ia Elaine. Ia manuia tele le tausanga fau, ia le wafionga pala te vau, ia whapea foi o na malutia le soifua, tautua, o loo whemalanga iai, ma whitaloloa I lea taimi mai au kilandi I Wellington ka lai stete maisi vaenga o lea tunu nei. Ia ono ngā ruenga foi ma Faiva o tofi ai ia mua le saunga le mu I lunga o awala pa pena foi I valele ia ma ala tele. E ai ia le longo le alert I tātou I le afiafia nei e malolosi matangi e tō whatau tau. Ia maangi fo I marosi o wa a e sisile lungo le whaitete wa le abai le tātou alert ia whapea fo ia le lapta inga. I lunga o awala papa la wa e oso mai I Mangere Bridge. O le makua malo losi o matangi na. So just imagine then I lauta mai ta bale a luanga o le Harbour Bridge. Ia, whaitete ei tātou, ma ia maua ai le saunga le mō I le teimi e. Ia, e whio ai, wa o le whio ai le whio I ngingisi. E o ai le pōa nānei. O la ai whio ai. O le whio ai le au le mō moe le la alu nānei. O le matua matautia o le malolo ai masi. Whatalo whabitoa le tātou nuu I Avondale, Riversdale Park, ia ma le tātou nuu masani fo I o li ima whale upolu. Whatalo wha I leu so ia la mepa, whatalo wha I le li whaife au, ia le whau, ia po o le sunga ia me, ia whatalo wha tu fo I le tō tele, ia ma le au whawhita uli leo isa ako, Whapena fo I le maupu taulangi, ia whalanai popo, ia mauto malawa, ia le uso ia Sam, atalo fatu, malo le ngā lurue le nei tausanga, o tūna iato o tū Faiva, ma ua ngā Gagaifo foi, ia anga leile atua ma le malosi, whawhawina e tue foi atuai, I le teimi, o le a tue a matai ngā ruenga, o le lua wheluas fulma le lima, ea. E tā ua tele, e o atu e o mōre malos, ia e ke o kui ei. Whamai o la e ka ki e le whanma I minga so o le povi le awala. E malos e le whewa, ia le rei. Patalo whabitoa, e le au ainga o li o la vea, whatau malama, a wawa. Ia, ma le whaletua, le nofo alo, ia ma ainga ese sa malanga mai lo nātou whamoe o le reunion, ia, ma futa fo I ma ainga I nei New Zealand, ia, mātou talo ina ia, anga le iatu le tua, I mawhitanga wha le ainga si o ina toe a te tea, ma wae ma whaato wha, ia, e le anga leo le tua ia malanga ma toe tau nuu, ia pe a toe taliu leuto I Samoa I le ato toa o le saunga le mu. Ia whapena fo ia ona manuia le whainga malanga. Ai mana tua la o tau. Ia e pe ana o tau whafonga ia I le tele o meolo tupu I Samoa. Whaamsinonga o le ami o tonu, le a tātou ua sa ili iai.
Ia, le tangata na maliu waitu au. Le ala ua whaatulanga ile whaamsinonga. I le aso lua se fulma le ono mei. Lua afe, lua se fulma le liba. Silia ma le se lau moli mau leo leo. O te leilo la po moli mau ia leo leo e lango lango i leo leo. Ma lato molianga pe lango lango fo i le moli mau o sam. Ia o lea la moli mau i fo i malio. La vea whaatau malama. Whaapena fo i le li i whaipule i afpule ai. Maleta mai tai tu stala i alise. Tele la mori mau o le ia wa leo whaatulanga mai nei pe wha i le lima vai aso le whanga solo ai. Ia e mana o mia lava le se leni e so soani ai. I nai o tato uso ia le li i sa vea ma li malo le malo. Ia li o whaatau malama po le ftelenga fo i ala vea le li o le tu. Aso whareile aso nei i nai le tato tuatusi le na limas fulma le fitu. Cavendish Drive o lo iai le wharekalapu whalewhawhiwhia le na ua whaingoina o le Club Royale. O lo whawhiwhia ai le whaidi lau i loa. A le uso ia ana lava ia ma le vaenga. Ia mwhai o na tātou wanga ia ina i le fiafi le asfareile a inga woma e masani. Ia me se fo i o le whatutua i le tosa mo watas. Ia lo tātou au a inga. Fast Supporters Group, lau toi lau whionga le te whono. Se wa muli a whapea foi te vanga ma lau tau lau lau. Ina ia lo whangia, ia le tamalea. O lo o tū, i rambi o tonu a le tua. Ina ia mawhai o na tātou whasosani i ai. I le whamaupopoina lea, o lea whawhiwhianga, i le as whareile a sau nei. I le tau le tu lai fitu i le fiafi. Luas fulta la le ulufale. Ma na fo yo le a whailo ai i le whangatia le tūlanga o tātou tusi ma pepo lulu o lo whanga solo nei o na whaatau. Ia ma whaalawi loa. Ia au wālama se leni e whasoa sani e tutongi ai. Ia lo ia mai la tau. Ata mamai i le tūla whono. O le a whaia lea whinaunga wha le tūla whono ono nei mōrianga. A o lea e whewhewai i tangata au lewa na lau manu ia o lātou ingoa. I nei tua inga uma, ai o loo whaafiti uma, ai sea. Ua matua tātou le e tali tonu i se mea. O tūlai mai, talu mai, o na tupu le whaalawe lawe lea. E ei tangata ia lātou te tua o le mea lea ma lātou te mālamalama le lei. I tangata na tupu e le whaalawe. Le esi mea lea ua toi whafangu mai nei e le to wha i ala vea. Po le whionga fo i a lio whaatau malam. O le conspiracy to commit murder. O whauwhaunga ina ia whaao o le oti pe whasioti ni tangata. Whaasanga. I le tangata lava lea o lo lau manu ia le ingoa. Ma au mai e le moribau o Sam. Sa whaatonu inai o ia tangata valeina. Min sta si ni o le kāpeneta. Ma le malo. O lo tūlai mai nei. E ala o na tāua tele le mata upu lea. Leanga o lea lava e mausali ia le moribau o Samuelu. O le tangata le lau manu ia matua ia. Mata ua i le lipoti whaatasi ai male mori maua Samuelu. Na tu i nātu se anga au i se la au malosi i ate ia. Ina ia whaatau nuu ai le fasiotia po le tawhana ina. O whaipule i ale ua wha molo molo au o tua. Le lau o toi la langa mai nei le mata aupule a conspiracy to commit murder against two senior cabinet ministers of the crown or of government. E taulava ona toi o iai, pe ona mātala noa e fwoi male fionga ia li o po le ftelenga fwoi le li o le tū ia la vea. Whaatau malama. Mea ia e tāua tele. E le mawhai au na whaamolo au atu maufiufi whaamanu ngase. E te tau lava ona toi au mai i lunga o vaenga lea.
ma whaia i ai se morianga. Whaasanga le mata upule. Nanga le mau tutu mo muli mau. Ma ua uma fo i ono tapu e ina ma ua wha mawina i lunga o penga ta whailangi. Le fo i ua iai au clips, ma clips a isi au whaasala lau. Io, mea ta avua le nā. Ia, mai, au ngā le mea le au te tala no atu ai. Va pe ua whainei mea on o se langona, there's a personal vendetta or a revenge, revenge on what? Or o le mele tātou tala no i le lu tau o le whamsinonga, male ala o le tūlafono. E te tau ai, ona whamamai ngō tangata o lau manu ia, matu o ia, i mori mau nei o mai i lumalanga, le mawhai ana o mai, e pisa tangata, ma tau i ele whaalongo i teimi o ma. Mai tau na whai se mea iai i le tausanga whau. Ioi, o le tau o le nā o le tu o lalo mai, a le a fionga ia li o la vea whaatau malama. E tusa ma lea fo i mata upu o ngonga. A wā leo te whai atu nei. Tau pule pulenga ia na whai nei. A o tula i mai ia tu le epa i le foe. Ele i umi lava. Ele i umi a ai toso whaatata mai. Extradite from Australia and from around Samoa. Po e mai ai ia talapaunga. Po e mai ai ia King Whaipopo. Po e mai sione le mai. Le au whalpui isi. Ioe. Au whalpui isi tangata. A le ala le mea le ua whaini. Le ala ua tua ia malau manu ia tangata ia na whau e whao la le oti. Ia la uli ia mai fo i ma le a fionga i leisi minsta ia olo. A le ole a wha molo au atu le matau. Ia wha malo au kungei. Ai se i sau malama o le lua filus fullima. Ia na tātou mata la ia le ia tasile na. Le ngata i lea ua whamaunia, le maliwai, le tangata valeina o se tasi o li i o le malo, li malu o le malo, le leo. Aia, le a wale e aia se whamatalanga po se susuenga po se isi tūlanga o se la sanga e anga i ai. Ia le susuenga lea. Ta ua tele. Le foi la wala munu ia, ma whape mai ia le ungali i le Sydney. O le ofo, o le nofo, o le fionga i le teitei fono, o le whatoutua i le atua Samoa, o tasi Samoa, le sunga i le la uri le Maria toa. Ai send mai lana su i Sydney, Australia. Ia la pena o whai atu i lautala. E matua le malama o nei tangata. O le ale mea o le asa woi la auli, ma whaisa na su whapena ia te utou. Ia lauta ua atua. Iri ai masina mawhau masina tama i teimi, e wha mamulu ai langona le lei, tō wha le lei, ale fionga i le li i minsta, e whai ei se mea whaatau waa whapena. A o ia nisi o lau whaasala lau ua whaasangasanga atu ia te utou ia. O le mea le nā le au tu stala la tau i e whai. A se upo le wha le anga i fua mai e tau valvala au le tamale o sa ia la au li e. Sau tā whaamasino i nei, sau ka si pā, sau ka pingi i ngei whaamasino. Sau se isu e su e o le whaamasino. It will never happen, sa ia. Ia. Le mea le na e tupu le mele tangata whaavalvale ma whiwhia le mele ai whawhasa. Le la velope o le i a fo le lua fiti. Ua oso e lunga. Ia na fiti ale a te au upe o pēr. Ia. Ua motua popole le loto. Susu vai, taupa ua i male i.
au alinga ai mauaua o le ua i le awa vau. Awa vau ma le tangi loa I pensione a tangata mātutua. Oh my goodness. Wau ngani, iau tau alu lofa mai. Ta mamatina, le la ta puni le tau por kalampi. Le la ta pe mai la auli le tau TV, awa le feso, le watangi to, ina mol mato, pero. Awa mai foi, e la wau kupe e fai e lau no, ia ma lau KC, ma lau KFC, a le la o wha longo tunei, male momomo le loto, male alofa tele, ina I ta mamatina mātutua, ua matua whaavale ina. Me ta o hypnotize. Ya, whatalo whatu ya se ali mali etoa Sam Ripley. Ya, malo se fumba Sam. Ya, fumba yo Happy New Year. Ole mafutantu ile Bay Area, San Francisco, California. Yeah, the home of the 49ers, of course. We'll always remember San Francisco 49ers. Mamana tua ai le telo fu o Samoa. Tauta ua sa longo ai le na au San Francisco. Ia mata alonga, mata utia. Sa mai mo ai Amerika male la lulangi. Ile vai taimi o le sunga. Ia se yuli. Jesse Sapporo. Yes, el matautia. Yeah, fatalo fatu. The Bay Area around San Francisco in California. We wish you all our friends and Samoan relatives and ainga and families over there. Yeah, family atu le tausanga fo ya te to uma fatasie ma le sunga. Yeah, se ali imali to Sam Ripley. Isa maeli Salebi, Talofalava, watching you from Australia and Samoa as well. How can you be at two places at one time? For Tino Josefa, Talofa sister, I also for Maria te Luama Erolindi, yeah. Faifa le lua kausingo le toina. Alofa tu foi mo le fionga masoe tauli Sambuelu I lunga tua I Curse Road. Ia tausanga fau ia te ulua, au ke lua ka fau a ki aiko inga le fale. America, Ash Wednesday, o tau, langa o tau, na whatu a sunga fua o tau. Ia, o le tusala o tātou, le tātou aso tausanga fau tae au. Ia, ai tausanga fau America I la stofi. Oliana, Malay Imi Semu, Tanvalava, watching you from Brisbane, Australia. Tatu ainga mai Brisbane, tatu ainga Sydney, o tatu ainga Melbourne. Ia ma Perth, o Faiva, Uluone, ia aloli le soifumun via le lua felus fulma le lima, ia mani. Mea lelei o le atutupu mai ai, isa ako la faele, talofalava, tolu manave, ia timu ia I pae tele, talofalava, malole soifu mnuia ia te utau o loo whaafonga mai. O le pōnapo, sa o nofo ai moto I tā ato le launga, ale te maloa o Tanielu Netanyahu, o le Palestine le nā, o Israelu taimile nei. Lea tātou te fia ma ewa le lau whau malu, o la pāpā, ia pomu mawhana, mautu tau, a mea whapāpā I le vā o Israelu. Lea na sau nōle ta malo. Au, baba I lana launga na whai le United Nation I le vāsana se ma vātu nei, I le whono malo au whatasi. Wha mai Netanyahu, le Palestine leo o iei nei o Israelu. Iran, ma ai kupito, o tau whiololo mai la mi o ai kupito. Wa umara sei nia le whianga inga ma ai kupito. Ia whapena fo I Saudi Arabia. Totonu o sae tu totonu. A o lea tunu o siri na whawhita auli lea o iei nei.
o le atunu o Iran, mantua fo ino so fai e Iran, fatasi ai ma Hamas, ma Hezbollah, vaenga i e tōtolu whatupu whalabelawe. Ea le konseti na whaia i le asafitu o Kitopa, e le malai o Israel. Iwa. Konseti le nā, e silia i le lua afe fitu se launa ave whapangu tā, ma fasio tia. E o e whawhine, o te ineiti, o te maiti, o pepe, e susunu ola wātul whaafonga le tenu, le ala lale nā, lea o le mawhai e lona toi tāo fia Israel. Na ami mai ia le Palestino Israelu, ilanda launga i le lua vai aso o tuna iatu. Le mo toa i viral ato le launga, le winga le upo le nā, ua matua i o i upenga ta whailangi, i tawhai fio le lalulangi. Ma ua fefe tangata i upo le Palestine le na whai. Tala le Palestine, la tau sila i ei malo o whatasi, pe tau te o mai, pe tau te leo mai, e a so soni le tau a Israelu. Ua mawhoi na whai a Amerika. Donald Trump, mau fita, a tau leo mai, la tau te vava ai lewa iei. O le a tau Israelu. Ai mana tua fo i tono le tuspa ia. Alo au mai e il wha marianga o le nuu o le tua ia Israelu. Ti ngā me na whai alanga o le tofinga. Ma le mawaenga na whai e le tua. Ma au ngāta mā wha vai o Israelu e peo Aperam. E ti ngā rawa la o na whai me le anga tangata. Israelu lea taimi ma lea taimi. I le vai taimi o Mose ma le taʻitaʻina ese mai le nuu o ai kupito. Ma whaata milo ai mo le whase fulu tausaga. A le ai whiwhio ai tawtawho o kanana ma le nuu o le wholofola. Ia kanana le na, le mela le pisai nei Palestina. And Gaza Strip, ua pei whatoa e ai se malai wa lele te li, fo lele tō whaatasi malai wa lele o kilani o da. Ma waila ele o na, tamai o ngā ele. Ai a whai o i le ele lea, na whasino i ai le whaalapaputonga. Le toe wha poto ina o i tu a inga sfurma le lua i Samoa. Lea lava lai o mai i o na pōnei. O lea lava e mulita i ai tangata Israel. I le toe fo i atu i Palestina, ma Gaza Strip. Wale mea tonu ale na e tō tele tangata e leo malama. Be mafua i sea. E ala na mafua menei. Ona o folanga, ma waloanga, ma mawaenga sa whia e lea tua maunga ta mao Israelu. E winga i le taimi e toi fo i mai ei Israelu. E wha poto na i tu a inga. I lau whanua ma ele pa ia. E o mai la le taimi le nei. Ele o se ese lava Israelu mai le ta iala o folanga lo o me le tuspa ia fatasi ai mar Koran le tuspa ia fo lea ala tapua inga nei. O le ta wala la unga le na foi nei ale fionga i le li Palestine. Ena ia nofo malama i ai te tai umo le lalulangi. Fai mai le tala le Palestine, ele ai se atu nuu o le a le a whaina ma a fia i se taua ele mwhai ona toi pupulu te mil nei. Ai vai lai whenga Israel lei nei. Ao ma le po ta pomu lava Hamas, pomu Iran, pomu maisi no whanga o le Gaza Strip ma Palestina o lai telu tonuina ua ngā i ei tangata Iran. Ai i lau whaitau atu le tala whaasalupito nā lai fōi o na mawole file mu i le vāo ai kupito i le vaiteimi o le Palestine o Sadat ma le Palestine o Israelu. Na au mai ai malawi lo ai le to ina leo o maliwa tunei le Palestine le whatoa maliwa nafi o Amerika o Jimmy Carter. O la whiwisa lau fitus ful maliwalu.
Mana tua le vai taimi lea le hafi sa lau fits fulu. Na amata mai I nao na whetaui ia Israelu. Mai kupito. Pomu Israelu na o lava ina matua toa tele tangata maali liu o ai kupito. Na lai ona ai plestene lo malita malo o Jimmy Carter. Tasi leo o whea ngainga na o sia. Mana tua ai le to ina leo. O ia na fofo ina le misa ala wuri ia. Ma file mu mai loa mo le tele o tausanga. Ele I toe os fa ia ai kupito Israelu. Ele I toe fo ia Israelu e pingi ai kupito. Ai mana tua fo I o ai kupito sa anof polonga Israelu I le amatanga o taimi. Nā laiona teitai mai e mose. Ma arona ma ave se mai le nuu o le atua. O le whamnianga lao o le o mai tono le tuspa ia. E winga I le mabaenga le atua na whaia ia Israelu. O le nuu a tau I le sami e manu malo. A tau I le ele e manu malo. Pe tau I maunga, pe tau I le ea e manu malo. E le teitai se le tala le nā. Le teknolosi a tō lea o lo tātou tilo nei le GPS. O isi teknolosi e whaasino o hala. I mea upenga ta whailangi. Technology. I le mawhai e saina, e le mawhai e Amerika, le ata mamai o tangata Israelu. I mea tau technology, telefoni, wirelessi, mea tau, mea umalawa. Satellite. O tōsi sila fōi a o ina oni spai a Amerika. E o asu e se tangata, ma whaatino sa misiona or a mission, or on a mission. Spies, FBI investigators, o e train Israel. Ma tau tia le to mai ma le ata ma mai o le nuu o le atua. Cables umala ma mea umala na whai I Samoa. Ewa, wheso o ta inga oma, o mea na o mai Israel. O mea lale nā le, wha mai Israel I la wari ia. Pele ai a se sia tunu o sau e sosoni mai le tau a Israel. Tu oi pea whapena. Ai tau te wawa ai ei tau te le ua whamei sa o ala te malo o Netanyahu, le presidente o Israelu. The United Nations, watch and see this. Mata lai le mea le la whai. Pea vai I kala ka mai ki voi le pea o ngā misa. Mai ka kongu lai ai lau tau wawai. Ole, e matau tia. Auto wone su le talafa solopito. It is so interesting. It is amazing. Aisea, langa helo tato wa afianga matangata Israel. Da se sila fo I lo o mai la vele tusi. Ia o tato tatalo mo le nuu o le atua. Ia tato tatalo mo le nuu o le atua. Se sila fo la nga fo Samoa ma le Pasifika. O se si au tamai e tō lua o le whanga ui o sefa, e tupunga mai ai, oe, a wale o wai tu lo tupu anga o manase. Tama lo manase mai wharaima. Te o se kaimi o kango e kala kuore ngafa o pepe e mo soka I eila ele ma manase ma o sefa se I kau ia apere ama. E ta ua tele. Me lale nā sa ta ua ila o tilo na pō mo nofa mo mawhau whau. Ile tā ua o le ngā ruanga na whaia le presidente lona tolus fulma le iwa. A wā ana pāle mea lea. Ana le tāo fia le tau o lea ua fitu tau sanga o whai. Ai toi whato a wha le lei le awhiu se lau fitu fulma le walu. I Camp David I Amerika. Na au mai e presidente Carter, Jimmy Carter, po James Carter. Au mai I Sadat, au mai ma le presidente sa iai o le malo oi fo o Israelu. Na mai matua I whai le le fusifusinga ma kiskisinga ma whaatalofa ma saini le whengainga. Lea na o mai lava le teimi le nei. Ai whaato ato e ngā pālo na mata upule. Whaato ato e ngā pālo le tau ole. Ona ua suasue vale ia Iran.
I lana polo kalame o le whai o mea tau whaatuntonu fo e lea nuclear weapons. Ai leiloa, wa umana na stand by i sa la elu. O so whai loa i sa la elu. I le lua nei masina o tuanai. Ma lepe a tō le whale li i o le nuclear bomb. Ma nuclear weapons a Iran. Ia le wala auto i tala no mai le Palestine. I le Palestine o Iran. La le si mele ko ke manga oe. Ko koe manga o koe pāsa si pompo. Ia. Tala malie le na o le Palestine le ua tu malo nei i lona se lautau sanga o lona soifua. Jimmy Earl James Carter, born in 1924 in the state of Georgia, i Amerika. A lena wha manawa i le tua na ngā ruenga i le aso nafi. A tō le leila ba iai, le se lautau sanga o le soifua o le li i Palestine, lona tolu sfuru maleiva, o ia lea na whaia le whengainga. A leo o maliu tonu a le Palestine, i le taimi ua toe ngā pā i le taua i le bā o Israel, ma Iran. Hamas, whapena fo i ma Hezbollah. O le si fo i mea matau tia tele ma tua fo i la i le Palestine, i le taimi na Palestine i le tamaitai, i le malo Israel. Tasi fo i le nā tai na tūlai mai o se whawhine, o se tina. But she ruled with an iron fist. Le whine nā e matautia fo i lona tūlai mai lona waitau. E le to i lalo i lava Israelu, so se malo e whiaula ia Israel. Ia. Tauna o whamanatu atu i atoe. Upu ia le. Upu ia na whaia e le to ina o i fo i o. O le to ina o le Palestine. Jimmy Carter. My blessed are those who keep the peace, or peacemakers, for they are called the children of God. Pawal na le mea no tango, oto mai le saunoa ngā Jimmy Carter le Palestine i le aso o se tema i le awhiu se lau fitus fuma le valu ina ua whata lofa Palestine i lea o Iran o Aikupito ma le Palestine o Israelu e tū ai Jimmy Carter lo ngā tono ma whailo malana whaamrianga le nā. And these are the words of Jesus. He said, quote, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God." Now, na uma lava le mele na. Upu nana al Palestine na whaida wuri ia unko e whisela fusua. Na whaamri na i loa ia Jimmy Carter i le whae longa o le tausanga. E ta o le Nobel Peace Award. O le whae longa ma ta utia tāua loa i le lalolangi ma le tala wha solopito o tangata ola. I se tangata wa ia whaia se ngā ruenga ai wha tupu e le while mo ma wha sauina tangata o la to ola. Ta ofi le taua wale le lewa tele o le fitsful walu. Na ta ofi mai ai a le whato a ngā pā e le tausanga le nei. O si lia i le whase fulu tausanga. O si lia, na o le tōrus fulu mo tupu tausanga, le whato a tupu le mele. Ia, le na. O le aso iwa la o le masina o Januari, ia leo o whaalawi loa mai e le ofiso le Palestine. Joe Biden mantua laile i maloloa Joe Biden whato a wha malolo Joe Biden i le aso lua se fulu o Januari. O le aso le nā whaau ui nai le tofinga fau ma wha ma maluina lo le tofinga Palestine o Donald Trump. Malana administration i po lana au whainga ruenga foi. I tutonu o le whale pai. Ma o le aso la lea o le aso iwa.
o le ua wha mawina, o le aso e wha vai loto ai fua Amerika. Ma wha ali atu lo lato nganga wha noa ma lato wha alua longa umalama. A day of mourning and celebrating the life of James Jimmy Earl Carter, the 39th President of the United States of America. Ele na. Ta utile. La foi whanangolongo mai Amerika. Mai sole, ka I vave foi ngā announce mai ele ngāri I o sa vea, I ole me le aso kākou ke malolo, I ma whakāngisi. Ia ma whaavai loto fu o le tunu u mai Amerika. Ia awa le whaaloalo atu I le tu ua o le malo. Ia whapea foi le usu ngā whono a le sa vea ma ples tene lon tolus fulmaliva o le malo tele o Amerika. Together, talk your future. Do you remember watching stars stretch on and on and on? While you sing my heart song, just a call away when I need him. So dependable, he's the reason I don't worry, 'cause he's there to hold me down. In the safety of your arms, nothing can go wrong. Wish I could feel it all again for the first time when he was mine. All of my problems seem so far away. Give me a sign. Tell me what I gotta do or say to get to those days when you to low mana mea, my loud so song a uana o lo lo for some no tai. I bang now let's yeah. Deep down inside, you know that you belong to me. Belly for ima Latino Faiva, ile Faiva aila upele so we are toy for ima. Ia le na, whawhiwhianga su I whiwhiloi o le uli o le asolua a o tātou tū la lata I le baialuanga o le poa nane. Whamnatu I nai. Ia ma tātou tū vai atu I le lua awhe lua se furumane niba. Whatalo whaila uso. So alo se tumbua, alo malanga manuia, anei ata I le baba I atu I le mātango fie o lau papovi. Ia whapena fo I lau whatoanga. I le tātou nuu I Samoa, ma le motu tele I sa la whai. Ia, whaftai ua wāmai atu o toe anga I mai. Asia si mai fo I le tina le ainga ma le whanau. Ia manai o tātou ainga I au kilani nei. Alo lava, le malanga malo fo I le ngā lue. George Leota talo lava, o fale seina fo lava. Whaia nā tapu, talo fa malole, so I fo mnuia. Alo o mata ma mafuta mai Brisbane I Ausitalia. Alfred Mofanua. Watching you from California, my brother, Severe. Ia, maduia teleli I le tausanga fau. Ia te oe Alfred ma le ainga. O no mani ki, talo fa no mani, alo le soifo maduia. Fred Alive Lawina po alive.
Alo, se from via. Mea fua tepa shrinky. Mai fai le mu sali, fai le mu. Ia tolu mana ve malo. Ave mai ele ini pepe na sung. Ia lele. Ngā pepe ngā whakau. Ia lele. Happy New Year to you too, DJ. E moni Samuelu, talo falava. Ia, ma utou malama lo o mafuta mai longo le tātou. Apia fōringa. Ia, whapia fōi ia le tātou. Ole te vavai atu. Ele mea lai tupu mai le tātou tunu ui Samoa. Ole mea le tu lai mai nei. Olo o wha tupu la ia le whaidu mera. O ta maiti. Ua maua le mea le kale vivingi. Te kanga whakaikai. Me sau kale vivingi kukawhia kanga fo e kala le lenga se i whakaikai. Nga wha whekalei mai lea ku ngu upe e whape. E whape i de. Ai o se kale vole whape Pea ngā pe kangi whakoko ea le moa vo ile lea. Ua fia whaari mai lau kangi sau kale vivingi. Ia, liri merkala inga ngā tolu fitu tasi lima iwa tolu. Tātou tali e vo ile nei aso se i wawa aipo le ar ko inga kale vivingi. Pala, ala kupure mea. O ke lei lola po le ale mea po se whaama e moa mai moa. Ai, so ia ko ke oka loke moa marekere i o le pisa ma vevesi ai le nā mea. O le tala no mai ia a tolu maanave e winga i ale panona. O le tala ale pelestene na whai i lana launga na po. Ua le leilo lātou vāma le panona. Wa uma foi na sainia le lātou vā le ngata o le panona e whapena foi i a sae tūtutonu. O Arab countries like the Middle East, le i Egypt, Saudi Arabia, wa umona osi le lātou whenga inga lea ua lai o na tōtele tangata tā whau mai i sala elu e anga i le panona, ma anga i atu ai kupito, ia whapena fo i Saudi Arabia. O lea lalo o le lei lava le vālea, na o le atu nuu leo Iran. Lea ua amatana fiti pute, ia lea la ua anga i atu lo i ai male. Male toa sao Israelu. Al wharu lave le na. E matua le mawhai e malo au whatasi o na tau fia lea ia te tau a Israelu. Nang lewe ma Israelu. O tau na usu. Fasioti tanga te lua se lau fitsful. Lua afe fits se lau. Lea lara au tau vava ai e le mea lau i au tau tangata. Na pau a leo le mea. Ai whai mai fo i le tala natani anu. Au tau loto e tuu le aso le nei le tau le nei. O mātou te mari lie fo iai. O mai lau tātou sa whai le iai ma tātou tala noa. Iri tele lawa se pito solo le ta maloa. Ai mana tua fo i la au tau Samoa ma le whawhongfonga mai. Le ala lea le iona au mai fo i le tusi pa ia. Ma awatu mana onga i tangata. Ia lātou te talo ma whaamanuia i le nuu o le atua. E le ingtaka te silionata ma maima le loto alu lofa i tala whasolo pito le ainga leo Israelu. E peo le atu nuu leo Israelu. They share their economy, they share their knowledge, they share technology, they share the knowledge that they possess. E fsosoni ai i so se atu nuu. Tele ati na e ane nei atu nuu. Ioi. Ne whaina tuu e watu le whai Israelu le na watu e. Awa na whape alu e whape bai. Peia ua masalomia e nisi o scientisi ma lātou fo i su eina ele ma. Ua tau angina pe laumunu ia ua maua se swa u tono o Samoa. Nana whai atu ai e se la elu fmaresa elu. Ai aso lea makaungu o kumamako au vili e i le mere.
Le se vai pe mo se swa ta fifi. Oh. Mata utia le ta mau a ingo Samoa. O le ao o iai. Mai whapena fo i le tulanga o le ao o iai whainga tā o Samoa. O tau si sila iai. No lo ina o si i mawa lunga. Wharongolongo leila o tala leila whai atu. Au te nofu lava mo mawhau iai le tele o swinga o taunu mai Samoa. O mea le lei whatasi ma mea le lei. Ina wā mata ana si le lei o le tamau a inga o Samoa. Na whape nā fo i le taimi na a mata iloa. Ona si ma winga leanga, ma soli ngā tula whono mātanga, mātu ia, whaatasi ai ma le sau i to tonu o whala au whaasaina. Na whapea nāi foi, ona le to e whewhewe nistangata, e whasioti nistangata, ma whaao ngā la au malosi, e ta whanai ma whaao oileoti istangata. So you see where I'm getting at. The minute and the day Samoa's economy was boosted and was recognized by the Pacific and other countries because we moved away from the least developed nations. Ina watato se se mai. Ile whaavae ma le whalapuputonga o mālo mātitiva ma le le tango lima. Vai o lātou tamau ainga. Na tātou se elo lava i le mea na on developed countries with a better economy than before. It was the same time. All these bad things came into action as well. People are not afraid to kill people using guns. People are not afraid to bring in drugs and narcotics, unwanted, illegal. People starting to be corrupted, practicing corrupt practices. Ele se, o si ilaro tātou ta mau ainga. Tau na tātou tā pena iai. Ma wāwa aila iai, ila si i fo i o winga leanga. Ma whainga wha a la tua, o whainga wha sori ngā tu la whono. Aisea, o tātou se i le sui le whawai, o le tele o mea sa iai, sa tāo fiofi. Ma a puti ai, le ta mau a inga o le tunu ui lana wha soa i lea taimi ma lea taimi. O mai leo le mawhawhau. Perhaps Samoa is still not ready to progress to the second or the upper level. Tātou te lik tā pena. E tutu e tali atu i whaamrianga ia. A wai o mai whaatasi whaamrianga. Ma mea leanga. It is tala sil tala na. Nā tātou e tali pesile whaamruia ia te oe. Pea whai o e ngofo i ngā River Steel Park. Oh. Yeah, whea lava. You know, fun parks that you're at with your children, your family and friends and enjoying it. Or whether at the beach or whether at the pools. This is one for you. Tato ti eti e a tu I o. E suai nei la pese ma le
fia fia te masina wa susulu mo e ola upune manaya la la manu beach saula ia tau taeverane i o lopu no uasi mota fauna ale utu si amaya tato ti eti e atu i o anga i atu i sasa e motu o upolu tafaunga uanga solo atu manaya lalo manu beach lalo manu beach lalo manu beach lalo manu beach. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iba tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Etele pito ilalo se
Samoa Tasilima ibatolu Amo Radio Samoa Tasilima itu amo. Ua matango fiele aso mua ia mua Sauni maila o pati maleko tupulanga Samoa mai fia fia e faava e Samoa ile atua Olo fasi no mangalena Samoa e no ua tu upele e pele pe ilo uanganga tupulanga Samoa mai e fia fia mole au mai moa amane de la usiva mafali o winga tausa fia se mai ala ia tene Samoa taulele ai ia neloa ule Samoa o te mita ile vasa loloa Mama tine Samoa ia e mana tua malu e mafita o ainga ai mise o matua aua o soulu mana I manuia e mawai o ele fia ia tu mawile tu mafina wi melele e silile amo itamua tupulanga Samoa o mai ai fia mole au mai moa amane ene elausi mama faali o winga tausa afia se e mayela ia teine Samoa taulele ai ulia neloa ule Samoa o te mita ile vasa loloa tupulanga Samoa mai ai fia mole au mai moa amane de la usiva mafali o winga tausa fia se mai ala ia teine Samoa taulele ai ulia neloa ule Samoa o te mita ile vasa loloa ule Samoa o te mita ile vasa loloa Ea mai la uo ya weino ma le tamaitai o tree I la lo I Porirua I Wellingtone. Ia, whatalo whātuai I le sunga le whawhengainga ia nove. Ia, ma le whatua ia me se fōle kalesia e whakasa I Porirua. Ia, ma le mamalu fo I le autala vau. Ia, me se fō I le li iti a kono ia sa vai. Ali, ia, ma le mamalu fo I le kalesia. Fio lava sa bola avanoa asese atuai foi I nai masina o tona yatu ia matata felo I foi e ma ai ile ta o tele o le ngaluanga lo faia ile auta la vo tasi le au fai pese matautia ia tangata o lo faia le au fai pese ale a fo ile auta la vo le fakasai por rua o le sunga ya waino ia maleli I swafa se o atali ia le ulua ia li I Nathan atul fa malo ia ma fatalo fa toi foi ile malo le kalesia ia fa pe foi ia le tatu au talavou
Ona o mai leo la utala noa. A wā fo ipi ona o whai atu. O le teimi nei o whawhiwhianga, ia o teimi o malolonga, o tau mawha, o le aia ma le inu, ma le kia, ma le ka vale vale. Ia, wa tātou so ona tau ma mawhafoi, ma le fuafua, ma le whaatatau le lei. I le upu whaperetania, eat and drink in moderation. Nana ngā mea, i hiri kiri aia ke whaalongo kua le aparo, ma ngā whaarae whai a. Wātu fo i le whaafunga mai a le atunu. E te tau mawha, e te lo lava le teimi ua lava fo. Ia, e whai fo ina toe ai lisi keipi. A o le aia lea whaanga o mea ai fo le ne. E hoa ai e iskanga. Pia le la mua mea ai. Pia ka wholo paka kōfo i le mea. Tele lao o vai teimi nei, e o mai ngase o mea tau mawha. Ai, o le to mai wha ana mua. E to ina mātutua o ta mamtina mātua o sa vea. To ina so alo leu tele, e lo matua o to iata. Lo matua o ni vanga. Sa la tō whai ai vai nei, o siria le ono sa fulu tau sanga. Le mātutua o nei vai. Aolo o inu ai lava, ma malo lo si ei tangata. Awa o le tātou te ilo le ia me i e whai ei le vai. Ma fuala au i e mai e, kusi mai e fo mai. Nga le mai a, pau ale mea o, yes sir, i au ingu lo, folo lo mara mea. A mai a se furu o fuala au e folo. Ai ma kwa i e le inoa po le ale au ngā fuala au, le au a me i whai fuala au. Vai whana tura, tau o tele molo sifua ma lolo ina. Ia o mea lava sa tuto i o tātou. Lau whanua ma ele. O toi tua i to ina ma olo mātua. Ia, le nā, o le fiu, o le ani. O le tele i o mea ese sa wha o ngai to ina. Le vai lola lea, ta ua mo oe, ta ua walu ni tau sanga talu le tau nuk mali tātou vai mai Samoa. Ia lea lava o lo o wha o ngai le to tele, o le mamalu o le atunu. Ia, o le nāla usi le fia uma le tunu ia no whanga ma maketi a ngā i ai. Tātou whale o loa mua le nā, numero 13 Lappington Road i nai o Tara. Ia, olo iai ia le fionga le saori ia tuala ta wā tau pa utino ma le whalitua ia peka ia ma le ai ngāri. 13 Lappington Road i o Tara. Se e mai lisi o tātou maketi ma le whale loa, lua sfun ma le lua, Templeton Place, Glendon, Manurewa. Lo iai le tua fine a nive maalia. Ia, ma le tamaitai o Mareta, Sawanga. Ia, atu foi le wha malo ma le wha aftai, i le nā maketi, ia, ma le tautuaina o le tātou atunu e lala ma papa au i Glendon i Manurewa. Se e mai le isi tātou maketi ma le whaloloa, le tasi market, o ngā tonunga le mō le tauranga whātau i Mangele, Town Centre. Iai ia le sunga ia whaulatane, Peter Silva, ia whapena foi ia le fionga le di Ampasa, o Samoa mō tamaiti sulufai. Reverend Tupai Larry Laverne, after ia to fo i mole au nanga le tātou maketi le nā. Ia e tau walunga le tātou maketi i au kilani sifo. E le numero tasi Triangle Road, o lo iai le Grand Market, o le nofwanga sa iai le tasi market i aso ia, o lo ua whao au pea o na whaatino le au nanga o le whale o loa. Ia ai ua ta oto i fo i nā ma le tātou vai mo i lātou. Ia ua masani ai ma tūla lata iai le tulangi sifo, a ngā i ane iai lo iai pēle vai. Au ngā i le toto maulunga, tulanga o ngase o le fatu, ngase o le o fatu gao ia whapea fo i le ati, damage liver and kidneys, ia, ai le ngā tele nā, soso ni tele i le ngase o le suka. Toi whata vale le lei, ia le malea fo i le solo le toto, ia la toto i le tino ato. Blood circulation.
Ai sa vai, ta ua tili. O tau uma fo I Australia, numera na li atou sevea, o lua tasi lua iwa wha, fitu iwa lua fitu, those in Anchorage, Alaska, ia mai latou fo I le malo tele o Amerika. Fatalo fatu I o tātou tamā masani una avel latou pusa I lea masina mone masina. Leota tavo I Peter Strickland. Ia whape foi ia le tinao le ainga ia Samoa. Ia whape foi ia le whanau. O tātou ainga Tacoma, Seattle, Washington. O tātou ainga Salt Lake City, Utah. Los Angeles, California. Nā tau o lo alalam papau I Oregon. Ia, ma Corvallis. To te leo tātou ainga lo iai. I vanga ese Las Vegas na lua to tele o anga I Antisina ma le whanau ma utu uma. Redondo Beach, ia, whape whai ona whaamdi atu le tausanga fau e le usupele, I atu la epa, whaafitai li o sua. Ia ma le whaletua ia soli ma le no whaalo, whape whai la inga lii, le mamalu o le ekalesia. Ia, ai mwese le au danga ma le tautua. Ale, si ufafonga o le tai au fong. Auto umaro ngā lue ei le itu matua. Ta wau mari I petelo. Ia, whapena foi ia le uso ia manu whai tete. Soifoi nā. Ia, ma auto umalaba lo whailo auto sao. Ile longo pui ali I o Samoa lo lalama papa au. I le nā foi vaenga o le atunu. O le malo tele, ma le stete I California. Whatalofa I o tātou ainga I San Diego. Talofa atu I o tātou ainga I Kansas City. Whapena fōi I le uso Haseni, po le sunga le ataua. Ia masiona ainga I Texas. La tau lo alala ma papa au I Missouri. Ia ma le tō tele o tātou ainga I Hawaii. La ie, ta silano fuanga e tilion tele ai I o tātou tangata, o kane oe, ta silea fo ino fuanga, o kuilima, ta sile nā vaenga e tō tele o tātou tangata no fuai. Ia, ma waipahu, si tō tele. Ia, o tātou ainga I Australia, o tātou ainga e le atu Europa, o tātou ainga I le atu Asia, o daia tātou whanau o loa o tauina Inisio Universite e pei o saina mo Japani, o le mawhaiona o mai. Ia, ono ua nonofo ai lawa ia tunu ue whaamai a lātou suenga ma lātou sa I ringa I le mawhau manisi fo I to mai maanga waa o le ao ngā matautua I nai ia Samoa ini aso o iluma. Yeah. Ona o mai leo lau talanoa ele mata upu ta ua lea na la ngai lea so nafi. Ele fono ale senate ma le Congress a Amerika. Wemana tua leo malo lo le temile de lo tau mawhai ia isi vai ngol senate ina ia ile mata upule ta ule shut down the government le wingo le natala ia ta fiofi le fia tiliona ma le piliona o tupe o lo ia il temile nei mai le toe fa aluina ai ole afa fea la on fai ole afa fea tongi au nanga matangata fai ngā luenga le malo o fo mai o leo o fai a onga o pisi nisi ia Pisinisi uma ale malo. Ale lau whaatula I mai ai. O le mata upu leo le deportation, a mass deportation and the new immigration policy. O le new immigration policy la Amerika leo o whaatula I mai. Only highly skilled workers are entitled to this visa. E ta'u le H-1B visa. H-1B visa,
Pea whai e tele I malamalama e whaalongo iei I au tau I lau Amerika. Toi whaalongo longo lai le vai aso le nei na e tango fo la ia le su e pe o le ale mata upu lea. O le H-1B visa, mō na o I lātou e iai o lātou to mai maanga waa whaapitoa māua lunga ua umau na whau mai universite tāua loa ma le lawi loa I Amerika. No vai lei. La whawhea la tangata lautele. How can we protect the middle class people with not very much of an education or have low qualifications or no qualifications at all? Awa whela na pui tangata I, au tangata ia. O le tu ua, le whalao ma le pata, ma le susu ilunga o le laulau. A alu le mass deportation lea. Whema I alu le tai miliona tangata le tai metasi. Fast fulu fitu pasene o tangata na. O tangata e whaingaruenga I whātoanga. Le lato turi umai o lato utunu. Ave whamanos. Tangata o lewa na ngā lulue ma tutongi a lato lafonga. Risi fo I ngā lulue under the table. Ono o le fefefe. I le prosecution. Ma le whawhale pui puina ma le toiti poti ese I lato. Wa whaia lato whanau. Tangata sirio na ngā lulue malolosi I whātoanga. Lafu manu. Fale ngausi mea e ngausi ei ta vale. Ngausi ai la ei o lava lava. So se mea. So se tau mafa so se vainu. Na matua I loa le Donald Trump. Le mea le ao o iai. O le a matua I matitiva. Le atunu watoa. Because every state will have at least 500,000 or 200,000 illegal workers and migrants in the state. Afa fela na fai. Ele leia ia autou ia le nae. O moto green card. Ia mamoa autou tusfulau ma sitseni Amerika. Awa e tele ilo. O le tele o le faspovi ma le faspoa ma le moa. O kapisi. O le angiangi o me umanai la tuilunga lau. Le te alu e whatau ma le supermarket. O mea nanga osi lima o tangata nei. Migrants. Ale la toi api. A o le ala population o Amerika e mai e offset ai le mea lea. And feel this cap. Whātumu le pūle o tangata whainga ruenga. Awa o kakamri ka fo, ia mkwa pa I ala o kankala ko. Papena fo le mere tupu New Zealand. Ua wawe na pala ia tau mafa. Pala me o fua o whātoanga ma whaeleleanga. Aung ka kama ori o e ngā lue. Aung ta tātua I malisto o tele o le atunu. E o. Ai o lenga I lele. Ile me whaire pengwhiki. Ile social welfare. Lea lai o na maua o tātou whaamrianga. E a ngā I mai. I ngā luenga whaawaitai. Ana lea I nei la tātou. Le whaia le ngā luenga lea. Ala whawhea o whea tua fo ila I ai New Zealand. Wai tasi le nama ta upu ta ua tele toi le langa nei. I le lua whelu o sifuru ma le lima. Toi whātu langa le leile tātou quota system. Toi whātu langa le lei fo I ma le tātou malienga I ngā ruenga whaavai taimi. Looking at the living and working conditions of our people. Policies and regulations to protect their rights. Tu la fono ma whainga whaavai ni ta iala le lei e pui ai a te tau o tātou tangata malo lātou saunga le mu I le si manga o ngā ruenga
ma le whaatino ino o ngā ruenga. O tala whea ngai tutongi ma tupe maua i lato. Tilo tilo i kon kalate, tilo tilo i lato job descriptions. Wa ai le tūlanga o le anga waa o tātou tangata. Ina ia tutongi sina vae ngā tupe. E le company o lo ngā lulue ai. Po o le tangata lawa fo ia. Ina ia whaia lana insure. Lana insure. Po lana life insurance. Wawa ai i le mata upu o le kon kalate leo mai e le to te leo tangata. Le uma le ono masina toi wha populisi ono masina. Tilo lau tax. Le tax ma le ai i la fonga o tutongi pe mwhai on toi fo i mai lau la fonga. I le whai ungo le tausanga le teimi te toi malanga i Samoa. Aluma av. Tātou tilo kua tasi ana nei mta upu o langa ai pe fina ngalo. Pau ale me tau na whaile teimi nei ele malo, a mesel te te whono no piwha. Wha a pepa ma wha a tusi ma whailoa ni. Ni wha upunga. O wha ma te langa tusia aloa ia. Tu whaile atunu. Pe whaifo ni au tau seminar. E a ngā ia tu iei le au whaisawhanga ma le au whaingaruenga. E wha malama lama le lei iei vaenga ese. O le tula whono, o le insurance, medical insurance scheme. O te mtua i langlangoina, se mele lei. Wai alana white i stanga te whamai, o le me mau le keimia kipi e la kukupe. Ai sfurukau sanga ele mama, e ala pe ama i mailo wakali i bola wafi. E te le fia, wa e whaia se osi ngā taulanga mō lou atunu. Wa le maua mai oe le whamurianga, a le ono o le lofa o le atua i ate oe ma lou malosi o lo tulu i aso uma. A le ua ika. Ia mea lai lo i lai le mele karapele o le mele tangata. Mai alofa ia Samoa, manatu ia Samoa, a le la, a very selfish. It's a very selfish issue when you say, oh, what about if I'm not sick? I don't get sick in 10 years. What do I get for it? I sau mai ngutu o te tai. Le whikaui, whamai le whikaui. Kau penga mai la au kupe. Mea la ia le masani am tātou tala noa ia. O le ola o si taulanga moisi. Ola moisi. O lo sao le nā i matau. I le tamau a ingo le tano. Ai a whai fo i la. I seisi teimi o toi whatala no i nai. I o le fionga le teitei whonu le sunga le pari panoa. Tā vita moala. O i fo i whatupu manatu e tawaina au maise pasene o le tupe le tangata lea. Le whaisa whanga le whe mai e uie le mai. Ai ala pe a mai maise si o lo tō ainga. So niece, so nephew, so patali, so wafafine. Ai ke le mai a oe. Ala nai alu a ngā iei. Lea fuanga ma lea moe mitinga. O se insurance e kawa ai i a tong fitinga whafo mai. Ki o fōri. Alo mkua i o wofo lava i ko ngā me wap. Ia, ai ui o lea. Ina ua paula vai pula skafungi le la o longa sa. O le meta ua. Me sinen tau. Ua umana pasi al tu la fono. O le mea o le mai loa. Fa pepa, fa upu, o fa mtalanga. It's already been passed. It's already been part of the legislation that is already agreed upon. Pa wala mele la tato whainei. O le T's and C's, terms and conditions,
terms and references. How is it going to operate? How can we start? Ia lo na amata I se pūlo ni tangata se tō se lau. Awa o le saunoa ngā pari I te au le raso le na mata le noi. E whini tangata whai sa whango iai. Silia le tōru se furu wafi. Silia le tōru se furu wafi tangata whai sa whanga ma tangata whai ngā ruenga. Ale tunu. Ka I maa ngai a fo le scheme. Si mea mai I, si mea mai o. At the end of the day, we will prevail. And secondly, we are all going to benefit from this medical scheme and medical insurance. A tātou o tāle pese lea. Pestuai ale ale matulua, e whaamadui antuai. I lo tātou a inga mai le whalewai maunga, a mai se fo I tātou tui sa mau ma le tātou. Mai se o tātou a inga umalama. Ile afio anga o whangari. Talo whatuai, ana le tama, pule mangafa, lua manu vai, ia whampea fo I le lofo I tuai ngā sare po. Tui sunga male. Ta malu le nai tu o le tātuai. Tele o tātuai ngā ro whanongolongo mai ai. Whangari, le ngate whangari, iau I nei fo I au kilani I New Zealand. Oh
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Se aso ka fia pa ai I mele le e kani mai le mga o mo I ai Ao se kasi ale mga o ni fia fia Ka lela va se ki pia o ngā polonga Wa o wale afu masanga o singa yo fufonga O lo polonga se uso o lo polonga Nofo pea ma o ma fanfau Le nei o langa e le tu mau Nau lo fia sa o lo tonga Sole pongisa le tawa samai ole vaufita le afutoto e malingi favai a ole ne watali tawini mai e malie fo ia sola aso ole makipa e a makai lo polonga fai ul falainga mangkore kapua inga e foi ni ka le lima bisi fasale mu fai male asinga mai la ya songe so il sa loko e momo loko e a o ile o I lo polonga a e uso I lo polonga Nofo pea ma o ma fanfau Le nei o langa e le tu mau
se o le pungou ma fika finga le lu manga I po fe o iai o so walo fe so so angi po ai a ko ai le ngai po lo so o nga fai ya sa se asu ka fe ba ai I bele le e kani mai le manga o mo iai a o se ka ale manga o fi fia ka lela ba se ki pe o nga polonga mo o wale fu sanga o singa yo fonga o lo polonga se uso o lo polonga No fo pe ma o ma fa fa le nei o lana e le tu ma na lo fia sa o lo tonga I ma wa ya so ma lo me o la no fo pe ma o ma fa fa le nei o lana e le tu ma now look fear sa o lo tonga I ma wa ya so ma lo me yo la Ia, le nā, tawalunga atu ia sipso ia le tātou por kalambe le nei aso le ua toe 8 minute I ona tāle o le itu la e fitu. Ia, alofa mai le atua, ai lua tusa so tātou manuia, manatu sa familia ina fo I lau whaafonga, ia malau sila mai mua mai, I tawhai fio le lalurangi. Le mea tā ua, o toio nai I tū la, 5 I tū la tātou tūlata I le vailuanga o le poa nā nei. Ia ai ia alofa gea le tua. Ia pui alo tau soifua, wheta aloloai, ma lo longa o tā whaonga, ma e vanga, o whea lava o le anga I ai le atunu. O le tatalo le ia tau o savea, ia maua lou saunga le mu, ma pui malu lou soifua, I a awa lofa o le tātou mataisili le langi. Ia maua se tau sanga fau fia. Ia whamanangalo se leo le nātou sanga o tūna I atu se ka koe mai fo I le lua whelusu lima koe whaifo I la ia leo. Oino. Ai alofa tele mo oe malau a inga. Ia o lau atinae, o lau ngā luenga. Ia matangata fo I o lo o si o mia oe. I tutono o le a inga. Tono o mafutanga, o ngā luenga, o le e kalesia, o le auta la vau. Ia po whea lava I te iai, po lau au a inga lau tele foi. Alofa I o a inga, malava ai maise foi, o woma paanga, tō tino, ia mai lātou nā ona tātou māsani I lunga le leitio. Ia ma le au nā, I le tātou polokalame. Ia ae tātou tele I paitino, militino, ma mili a la whau, ma kisi atu ma songi mai, ea, ma fusi atu, ma fusi mai. Ia wia tele le nei a fiafi, tu ua o tau, ma lo whaanga, ma mo onga le lei, e wha manuia tuai le tau sanga fau, ia te o tau omale ma malo le atunu, pele le loto, o le pese le asa vea. Le usoe, sauia, ona ua pau o se mea. Ua ia te watu inatu, mo oi. Well, you have a great Christmas and Happy New Year to Millie Judge and her family in California, Los Angeles, California, in the United States, and all your friends and all our friends all around the world. May you have a prosperous and wonderful New Year. Soifua maia manuia. Fetilo fa isono wale tawailo no loto Eu so sauia o le vai no le te tau faina Koku mai le pauno le fa amalu le wa elaina ia fa amali ina pau se mea wa o mawaina Fa'alango mai ilo utau au e te mapua Lango no le fia ai se
Se fulu se nese I whaalawai A o se ato whalu Pela vai o se papa mafu A mui ala sano Wa file mulo na masalo sano Se ia lo famai O lo uola wale mawhai Leu so e sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Lofi mai mafia Wa soko ai le tau langa ua pia E la foa ina O ia o se tasi e lea no faina E masa e sae O lava lava e le taina Puno masamani Le ese upu e fai mai Leu so e sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina